Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain ókkol, yián uggwá báiyore thúnir mazé bañdíyore dhoóñr cóñço beggúne maredde, baba, kessú thiañ lalóse, bañc gas dibo buli hoiyóre, tukin ekkán dahái, maincóttu thiañ há, endilla somazor mazé kessú báiyain asé. Tuáñttúno duniyair mazé risuwai edde burai iínottú basito mone hoilé, Allar dórattúno basito mone hoddé óile video last tok só, incállah basi faribá. Ar yá bade zaiyóre Arkan 24 or mazé tuñí noiya aiccó dé óile, endilla zorurotor video tuáñr hañsé aitó mone hoddé óile dekkóniya, ekku subscribe gorí rakíba, video last tok saiba, oinno oinno báiyaindóre share gorí diba. Ó báiyain ókkol, daily ham goillé 500 thiañ fade zagar mazé sur goráre aró asán buzé maincé, 300 thiañ sur gorá, daily ham goitté zade 500, ek dine fade. Kessú báiyain asé dé 200 thiañ sur gorá yíanoré behétor buzé. Yían honó hálotor mazé nobuijjó, zebáye buijjé duniyaittú risuwai bezziti óiba. Ar ahérat mazé yó Allar dorbaror mazé báibar hók ín tuáñttú di za foribó. Énto óile diyán gunári. Duniyaittú bezziti, ahérattú bezziti. Tukin kessú daháiyore, kompiutarottu niyalaiyore, bañc diyum, gas diyum, wal diyum, ittadi uán ián diyum buli hoi, báiye báiye kessú thiañ loiyé. Allah endilla buraittún fottíggua báiyaindóre basók. Ar báiye báiye kessú fonná foijjé fano lage dekíte dekíte. Injur sori goré hoi bazi no bók. Endilla bezzitittú basito mone hoddé óile duniyai ar ahérator mazé endilla añárattún thiañr eros goddé yían nogorá foribó. Kessú thiañr erose duniyair mazé bóki ziki gorá iín añárar somazor mazé kessú báiyaindór hañsé lot fa za. Walakin yían ek din ne din dóra hái zagói, bóki ziki yían dóra háile endilla risuwai bezziti, ei ze gura gura fuaindór dá thúnir mazé bañdíyore eggúa dhoóñr báiyor bodola óito. Ítattú hétto dhoóñr bái asé, héndilla ítattú fuain asé. Bekkúne aijja mari ká farir añára, marer ká añáráre, endilla gorí bezziti kiyólla lor? Sódoran kessú thiañ foicár erosé. Ó báiyain ókkol, nizor rot yiánoré hóssa gorí duniyair mazé solo, Allar hókum nobir torikaré mano. E dóronor bezziti híin zodi ódde óile házar házar maincór muúntu tuáñttún, ehón onlainor zobana, duniyair muúntu tulí di boi táke. Toi añáttu de tuáñttú e bezziti híinottú basito mone hoddé óile, hámaka hámaka e dóronor ziín kessú thiañlla buli maincóre dúka diya, híinottú basa foribó. Ó báiyain ókkol, zodi añára e dúka híin zodi gorídde óile, honó uggúa bái zodi endilla uggúa báiyor hañsé añár video íba foóñiccé dé óile, Allar waste aññí onoráttun maf sai. E dóronor bóki zóki faltu giri gorá, endilla ar zonoré boóñt diya, ar zonoré mari háwa, ene iín ek din ne ek din dóra hái zagói. Zodiyó ba duniyair mazé dóra no háileyó, ahérator fistar mazé boturula hámaka hámaka dóra hái zaibagói. Kuran ar hádis risarc gorí sailé, e hotálla mor báiyain ókkol, e dóronor dui lombori iínottú basó. Allah añára beggúnoré basók. Video beci beci share gorí do. Arkan 24 or mazé subscribe gorí rakíba. Endilla next time mazé zorurotor video tuáñttú faite mone hoddé óile. Last forzonto saiyé de yíanolla buliyóre tuáñre tehe dilor sáte cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.